Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Nihin Baibal kan rel hngami Samuel ukhnihnak a ngan pasarih a hme pakhat in panga, pariat in 12, 14, 16 tiang. A biatlangpi Pathian nih David sinah biakamnak a ser. Cun siangpahrang cu amah inn ah a um i Bawipa nih a velchum i ral a ummi vialte hna lakin dinhnak a pek tikah siangpahrang nih profet Nathan cu a thawh i, Zohhmanh, kei cu sidar thing inn chungah ka um i sihmanhsehlaw Pathian kuang cu puan thlam chungah a um ko, tiah a ti. Cun Nathan nih siangpahrang cu a thawh i, Va kal law na lung chung i a ummi paoh cu va tuah ko, zeitintiah Bawipa cu na sinah a um, tiah a ti. Sihmanhsehlaw cu zan ṭhiamṭhiam ah cun Bawipa bia cu Nathan sinah a ra i, Va kal law ka sal David kha Bawipa nih hi bangin a ti, Ka umnak ding caah nangmah nih inn na ka sakpiak hnga maw? Cucaah atu cu ka sal David kha hi bangin na va chimh lai. Hi bangin ralkapbu Bawipa nih a ti, Nangmah cu ka mi Israel mi cungah bawi si awkah phonglak tuu na zulhkhalh hnanak khan kaan lak. Cun khuazeika na kal hmanh ah nangmah sinah ka um i na hmai in na ral vialte kha ka hloh dih hna. Cun vawleicung i milianngan hna min bantukin min ngan kaan serpiak lai. Cun ka mi Israel mi hna caah hmun pakhat ka tuah lai i anmah hmunte ah cun an um nakhnga le hnahnawh an si ti nakhnga lo ka phun hna lai. Hlanlio i ka mi hna cungah biaceihtu ka rak chiah hna caan bantuk khan zaang-en hmangmi hna nih an hrem ti hna lai lo. Cun nangmah cu na ral vialte hna sinin dinhnak kan pek lai. Cu hleiah Bawipa nih nangmah cu, Bawipa nih inn pakhat aan serpiak lai, tiin aan thanh. Cun na ni kha a tlin i na pupa hna sinah na ih tikah nangmah pum chungin a chuak laimi na fapa cu nangmah hnuah a chan ka thawhter lai i a pennak kha ka fehter lai. Keimah cu a pa ka si lai i amah cu ka fapa a si lai. Cun na inn le na pennak cu ka hmaiah a zungzal fek dingin ser a si lai. Na bawiṭhutdan cu zungzal in a hmun lai, a ti, tiah a ti. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka a ngan pakhat. A hme 67 in 79 tiang. A biatlangpi Zekhariah chimmi bia. A pa Zekhariah cu Thiang Thlarau in a khat i Pathian bia kha a chim. Bawipa Israel Pathian cu thangṭhat u sih. A mi hna bawmh awkah a ra cang i a luatter cang hna. Kan caah a ṭhawngmi khamhtu kha a chuahter cang. Amah cu a sal David tefa kha a si. Hlanliopi ah a profet thiang hna sinin kan ral hna kut chungin le kanmah a kan huatu vialte hna sin khan khamh awkah bia a kan kam. Kan pupa hna cu nan cungah zaangfahnak ka ngei lai, a ti hna i a thiangmi a biakam kha ka philh lo, tiah a ti hna. Kan ral hna kut chungin luatter awkah le amah cu ṭihnak um loin a rian kan ṭuan nakhnga kan pu Abraham sinah chiatser in bia aa kam i cucu kan nun chung vialte amah hmaiah thianghlim le ding tein kan um nakhnga caah a si. Nang, ka fa, nangmah hi Cungnung Bik Pathian profet tiah ti na si lai. Amah lam kha rak sersiam chung awkah Bawipa hmaiah cun na rak kal chung lai. A mi hna kha nan sual ngaihthiam nan si thawngin khamhnak nan hmu lai tiah na chimh hna lai. Zeicahtiah kan Pathian cu zaangfah thiammi le mi nunnem a si. Khamhnak khuaceu ṭha cu kan cungah a tlunter lai i thihnak thladem mui lak i a ummi hna kha vancung in a vun ceuh hna lai. Kannih cu daihnak lam ah a kan hruai lai, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Aw van bawi fahniang kan sual ruangah na tuar tuk ee. Na kan dawtnak a ngan tuk ee. Lawm cio Messiah a chuak cang. Lawm cio Khrih cu a chuak cang. Kan thinlung in khar cu hung in kan lung chungah chuakter u sih. Van sunparnak vial kaltak in nauta bik cawrawl kuang chungah an in thlim maw van bawi hrin Vawlei misual hna khamhnak ca lawm cio Messiah a chuak cang. Lawm cio Khrih cu a chuak cang. Kan thinlung in khar cu hung in kan lung chungah chuakter u sih. Chungkhar ah chuahnak hmun ser in dong cio u si Khrih Messiah cu vawlei ah remdaihnak phurtu lunglawm in dong cio hna u sih. Lawm cio Messiah a chuak cang. Lawm cio Khrih cu a chuak cang. Kan thinlung in khar cu hung in kan lung chungah chuakter u sih. Lawm cio Messiah a chuak cang. Lawm cio Khrih cu a chuak cang. Kan thinlung in khar cu hung in kan lung chungah chuakter u sih. Kan lung chungah chuakter u sih. Atu caan ahcun nihin kan relmi Baibal hna chungin ruah awk tete kan ngainak caan a si ta rih lai. Dawtmi u le nau hna, nihin cu Christmas hlan ni a si. Kan relmi Baibal vialte ah Bawipa nih a mi Israel mi hna sinah a tuahmi biakamnak vialte a tlinnak lei ah a kan hruai. Cun zeitindah an dihlak in an tlin lai? Ngaknu thiang Mary nih caw rawl einak kuang chungah Jesuh timi ngakchia a hrinnak thawngin mi cheukhat caah cun ruahlopi in a si lai. Kan relmi a hmasa bik Baibal ah Bawipa nih profet Nathan hmangin Siangpahrang David sinah bia a chim. A siangpahrang pennak cu zungzal in fek tein an dir lai tiah biakamnak a pek. Cun thaizing ah kan i din lai i ngakchia pakhat David fapa a min Jesuh a mi hna a khamhtu ding kha kan i cinken lai. Amah cu hi biakamnak a tlintertu a si. Amah cu Bethlehem ah a chuak lai. Bethlehem a sullam cu changreu inn tinak a si. Amah cu kan caah nunnak changreu a si lai. Cun a pennak cu zungzal in a hmun lai. Vailamtahnak cung i a hma a pumi lei in a chuak dingmi a inn, Khrihfabu cu a miphun, Israel thar caah hmun a si lai. Hi thil thup nih hin amah a zoh i a cohlangmi hna caah a nungmi zumhnak thawngin a hun. Christmas lawmhnak cu a nungmi zumhnak he kan naih maw? Profet Nathan thawngin kan theihmi biakamnak cu David nih a phuahmi Salm nih ka thimmi he biakamnak ka ser cang. Ka sal David sinah chiatserhnak ka tuah cang. Na siangpahrang uknak kha zungzal in ka fehter. Na bawi ṭhutdan kha chankhat hnu chankhat fek tein a ser ti a si. Siangpahrang Jesuh Khrih upat pek awkah Bethlehem kan naih tikah thangṭhatnak hla ah i tel ve hna u sih. Tipil kan innak thawngin Pathian biakamnak vialte tlinnak ah kan lut cang ti kha kan hngalthiam maw? Atu cu Pathian thimmi miphun ah rel kan si cang. Christmas hlan ni ah a thiangmi Missa raithawinak caah kan khiahmi thawngṭha ah chimchung bia dang pakhat kan theih. Cucu tipil petu Johan pa, tlangbawi Zekhariah hmangin a chimmi a si. Vancungmi Gabriel nih fa a ngei kho lomi a nupi Elizabeth nih fa a hrin lai tiah bia a kamhmi kha a lunghrinh caah holh theih lo holh kho loin a tuahmi pa cu a si. Atu ah biakammi fapa kha a hrin cang. A min ah Johan a si. A ra laimi Messiah caah lamsialtu a si. Cun Zekhariah nih a bia a tlinter zungzaltu Pathian thangṭhatnak hla a sak. Hi Zekhariah hla hi vawleicung pumpi Khrihfabu ah nifatin an sak. Kan Pathian cu zumhawktlak a si. A min thangṭhat u. Thaizing cu vawlei pumpi aa din ti a si. Cun zumtu hna caah cun ngakchia siangpahrang biaknak ah kan khuk kan i bilh. Dawtmi u le nau hna, khamhtu don awkah timhcia kan si cang maw? Atu cu Lai Nunphung philh lo ding timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Lairam na daw maw? Zumhtlak nun, a ṭialtu Lal Cung Awi. Vakok tuanbia le Laimi. Vakok cu saram lakah zumhtlak cem a si tiah Laimi kan pipu chan in tuanbia kan rak ngei. Cucaah Vakok cu Laimi phun hmelcuang ah a rung cang. A sullam cu Laimi cu Vakok bantukin zumhtlak miphun kan si tinak a si. Va phun hi 18,000 hrawng a um lai tiah an ruah i cu chungah Vakok cu monogamy phun, nupa a khuahte i a ummi phun an si. Tahchunhnak ah, ar cu monogamy an si lo caah ahote arpi le ahote arhli zong an duh paoh in an tlongleng ṭi. Vakok tu cu voikhat ah nu pakhat le pa pakhat lawng a ngeimi an si. Thingkung le lunghring i a um ciami a kua chungah bu an ser. A nu a pi cu a titi caan a phanh tikah a bu chungah a lut i tlak thingthling le hmul in a hmailei kua cu an phih i a hmur tlumte lawng awngkua an onh. A bu chungah cun a ti a tit i boktlak in pumruk in pumriat kar a si an ti. A tlumh caan hi thlakhat hrawng a rau tawn. Fa a keuh hnu tiang zong a fale an tlah hlan cu a pi nih bu lengah a chuahtak hna lo. Hi chung thlali in thlanga kar vialte cu a pa a hli nih a leng in a cawngh hna i rawl a kawl. Nikhat chungah voi 70 tiang rawl a chanh tawn hna an ti. Zeitluk in dik a va baat lai. Laimi nih tuanbia kan ngeihmi ah vakok pa cu rawl kawl i a vahnak ah vanchiat a ton i an bu phan kho ti loin a thih ahcun a nu nih a bu chungin a rak hngah i a thih tiang a hngah ti a si. Cu tluk in nupa karlak ah dawtnak le zumhtlak nun an ngeihnak cu chuankhan in kan pipu nih vakok cu Laimi hmelcuang ah an sernak cu a si. Laimi cu zumhtlak miphun kan si. Zei thil kan tuahnak paoh ah Khuika hmun kan phanhnak paoh ah, zeitik caan paoh ah kan minung hawi sinah zumhtlak kan si tiah an kan chimh tawn. Hi bantuk tonbia le cawnpiaknak a ngeimi miphun kan si hi kan van a ṭha tuk. Zumhtlak nun sullam. Baibal chungah mi pakhatkhat cu midang cungah zumh awk tlak a si maw si lo ti a hngalhtertu cu thilri zohkhenhtu ṭha good steward a si, a si maw si lo tinak a sullam a fianter lengmang. Tahchunhnak ah Bawi Jesuh chimmi sal pathum hna bianabia. Sal pathum hna bianabia kha vun zoh hmanh u sih. Voikhat cu khualtlawn aa thawhmi mipa nih a salle pathum cu anmah le an thil ti khawh ning cio in ngun tangka a pek hna. Pakhat cu 5000 a pek, pakhat cu 2000 a pek i pakhat cu 1000 a pek. Cun khualtlawn ahcun aa thawh. 5000 a hmumi sal nih khan cu tangka cu chaw a let zau i a dang 5000 a miak a hmuh. Cu bantukin 2000 a hmumi pa zong nih khan a dang 2000 a miak a hmuh ve. Sihmanhsehlaw 1000 a hmumi pa nih khan cun vawlei a cawh riangmang i a bawipa tangka kha a va thuh. Caan saupi hnuah khin an bawipa cu a rak tlung ṭhan i an tangka hmannak kong kha felfai in a tuahpi hna. 5000 le 2000 a miak a hmumi sal pahnih cu a lawmh hna i, Sal ṭha, zumh awk tlak sal, na tuahmi cu a ṭha ngaingai. Tangka tlawmte na lehthalnak ah zumh awk tlak na si. Cucaah tangka tampi tawngthamtu ah kan chiah lai, tiah a ti hna. Cun 1000 a hmu i khor chungah a phummi pa tu cu, Mizaangthu sal ṭhalo, tiah a ti i tangka cu a sin khan la u law 10,000 a ngeitu pa kha pe u. Cun hi sal ṭhalo pa hi a leng khuamui lakah va hlawn u. A leng khuamui lakah va hlawn u. Khika ah va ṭap sehlaw a hacang vaa rial len seh, tiah dan a tat. Hi Jesuh chimmi bianabia nih a kan chimhmi cu sal nih a bawipa cungah zumh awk tlak a si le si lo cu a bawipa nih a kut ah a pekmi phaisa zeitindah a hman timi ah hin aa hngat. Cu bantukin zumtu kannih zong kan biakmi Pathian cungah zumh awk tlak kan si maw timi cu Pathian nih a kan pekmi thil zeitindah kan hman timi hi Jesuh chimmi bianabia nih a kan chimhmi cu sal nih a bawipa cungah zumh awk tlak a si le si lo cu a bawipa nih a kut ah a pekmi phaisa zeitin a hman timi ah hin aa hngal. Cu bantukin zumtu kannih zong kan biakmi Pathian cungah zumh awk tlak kan si maw timi cu Pathian nih a kan pekmi thil zeitindah kan hman timi ah aa hngal ve. Nai ah Korin pakhatnak a ngan pali chung ka rel i cu chungah ka thinlung a ka su biktu cu caang sarihnak zawn khi a si. Pathian pekmi a si lomi na ngeihmi zeital a um maw? Cucaah cun na hmuhmi cu a lak in hei hmu hlah u law cu bang zeitindah nan i porhlawt khawh, a ti. U le nau hna, Pathian pek a si lomi na ngeihmi zeital a um maw? Nan lung vun i thle ta hmanh u. Pathian nih na kut ah a chiahmi an pekmi vialte zeitindah na hman? Asiloah Pathian nih an pekmi minung thilri, caanṭha, thil tikhawhnak le thluachuah vialte he zeitindah nan i pehtlaih? Cu hna he nan i pehtlaihnak nih an petu Pathian cungah zeitluk in dah zumhtlak na si ti a fianter lai. Korin pakhatnak a ngan pali a hme pakhat ahcun kannih cu Khrih sal Pathian biathli kengtu ah khan nan kan ruah awk a si tiah kan hmuh. Pathian nih a kan pekmi kentermi ah hin Pathian biathli zong aa tel. Zeitindah kan hman? Khrihfabu ṭhithruainak lei cawnpiaktu Olin Hendrick nih cun Khrihfabu hruainak kongah hitihin a ṭial: Khrihfabu chung i ṭhithruainak timi cu kanmah zohkhenhnak chungah chanh a simi midang i an ngeihmi pahrang cio kha zeitindah kan kilven tihi a si. Khrihfabu chungah midang fimthiamnak hmangin rianṭuan le thil tlamtlinh thiam hi ṭhithruai thiam timi cu a si, a ti. Khrihfabu rianṭuannak caah zumhtlak hruaitu kan si le si lo cu Khrihfabu chung i a ummi minung thiamnak, fimnak, ngeihchiah thilri le Pathian pekmi thluachuah phunphun zeitindah kan hman, kan pehtlaih timi cungah hin aa hngal. A si ah zumh awk tlak kan si maw? A cunglei kong ruah tikah a si ah nang le kei zumh awk kan tlak maw tiah biahalnak a chuak kho. Midang kong cu fiang tein ka chim kho lo. Keimah pumpak kong tu cu keimah pumpak kong tu ahcun a luancia caan cuanh ṭhan tikah zumhtlak ka si lonak tampi kaa hmu. Pathian nih a ka pekmi ka innchungkhar he pehtlaihnak zawn ah siseh, ka pahrang zawn ah siseh, ngeihchiah thilri thluachuah ka tawnghthamnak ah siseh, ka pum ngandamnak le discipline ngeihnak ah siseh, ka minung hawile i pehtlaihnak le Khrihfabu ca i rian ka ngeihmi ah siseh, a hlei in Pathian biathli kengtu pakhat ka sinak, Pathian dawtnak le khamhnak le thawngṭha karhternak ah siseh, zumhtlak ka si lonak tampi kaa hmu. Hi nih hin voi tampi cu ka tha a ka chiatter. Cun mi nih a nun chung vialte zumh awk tlak in a nung thluangthluan kho lai maw ti zong biahalnak ngeih lo awk a ṭha lo. Taksa in a nungmi, thinhun a hmangmi, ngaihchiat a thiammi, lungdong a hmangmi, hmailei kong a hngal lomi, palh a hmangmi, a lung aa thleng lengmang khomi minung menmen nih hin zeizong kip ah zumh awk tlak in a nung thluangthluan kho lai maw? Sihmanhsehlaw Bawipa bia nih thazaang a kan pekmi cu zumh awk tlak loin kan um hmanh ah anih cu zumh awk tlak a si ko, zeicahtiah amah le amah cu aa thleng kho lo. Timote pahnihnak a ngan pahnih a hme 13 ti hi a si. Cun Korin pakhatnak a ngan pakhat a hme pakua ah a Fapa Jesuh Khrih kan Bawipa he hawikomhnak ngeih awkah an kotu hna Pathian cu zumh awk tlak a si ko tiah kan hmuh. Zumhtlak lo kan si lio hmanh ah kan Pathian cu zumh awk tlak a si ko. A sin i kan biakam kan let hnu zongah anih tu cu a biakam a let bal lo. Amah ta a simi le amah he aa pehtlaimi cungah chan thongkhat tiang a biakam a let bal lo. Zumh awk tlak a si zungzal ko. Deuteronomy a ngan pasarih a hme pakua. Kan nun nih a tonmi fahnak, leirawinak, dinfel lonak le zumhtlak lonak lak zongah Pathian cu zumhtlak a si zungzal. Cu zumhtlak Pathian nih cun zumhtlak si ve hna seh ti a kan duh. Zumhtlakmi si a kan fial. A biakam chungah i peh ṭhan hna seh ti a kan duh. Asinain John Calvin nih a chim tawnmi cu na thilri siseh, nangmah le nangmah siseh, za ah za i zum hlah tihi a si. Zumh awk kan tlak ko rua tiah kanmah le kanmah kan i ruah lio caan hmanh ah khin zumhtlak lomi kan si caan a um ko lai. A si ah zeidah kan caah a biapi? Zumh awk a tlak lomi hna nih zumhtlak nun kan ngeih khawhnak ding caah a herh bikmi cu zumhtlak Pathian he kan i peh i zumhtlak a sinak kan i hrawm ding le kan nunnak ah zumhtlak a sinak a langh ding tu hi a si. Tahchunhnak ah, Pathian cu dawtnak a si i Pathian nih a kan dawt ti kan i fian ruangah le Pathian kan dawt ruangah midang cungah dawtnak kan ngeih ahcun dawtu Pathian a sinak cu kan sinin a rung luang tinak a si. Nika i a ceunak thlapa ah kan hmuh bantuk khi a si. Cu bantukin Khrihfabu kan dawt zong hi zeidang ruangah si loin Khrihfabu cu Jesuh Khrih nih a thisen in a cawkmi a pum a si. Chungtel vialte zong Jesuh Khrih pum chung i a ṭengnge kan si timi zumhnak in kan dawt a si ahcun zei bantuk thil hmanh chuak ai kun Khrihfabu cungah zumhawktlak kan si kho lai. Zeicahtiah zumhtlakmi Jesuh Khrih i a pum chungah hram kan bunh caah a si. Cu lengah zumhtlak kan si khawh nakhnga caah cun amah Pathian Thlarau hrimhrim kan nun i a rung langh hi a herh. Galati a ngan panga a hme 22 chungah Thlarau nih a chuahtermi laksawng pakua chungah zumhawktlakmi sinak hi pakhat aa tel. Cucaah cu zumhtlakmi sinak thluachuah cu tingco cio dingin Pathian sinah a hal hrimhrim in hal ding kan si. Hringdildel in ummi kan ram dawte mi ramdang he tahchun awk ṭha lo e. Cung fadi le cerlian thla tang pa bang kan in bi zun tawn e hei eng chin law. zumhtlak nun zia dawh Chinmi nih kan philh lo. Kan phun kan holh miphun khat kan sinak ni Pathian sunparnak ni lianngannak lamte. Chinram cung cuang cim lo par bang ai dawh Pathian kut ne lang Chinmi nih kan dawt ee. Chinram dawtnak iang a thlum hleitertu pupa hna nunpi mi dinnak felnak kan chan. Pathian ca le Chinram caah tiin Chin mino hna an tho Chinmi sinak an nun ai se chi buin Chin nu zong nih Chin pa caah tiin an i dawhnak par cu ruahnak lungput an ngei Chin pa sinak kan hngilh lo. Chinram cu cuan cinglo par bang ngai to Pathian kut ne lam Chinmi nih kan dawt ee Chinram dawhnak iang a thlum hleitertu pupa hna nan pi nih dinnak felnak kan chan. Pathian ca le Chinram caah tiin Chin mino hna an tho Chinmi sinak an nung ai se chi buin Chin nu zong nih Chin pa caah tiin an i dawhnak par cu ruahnak lungput an ngei Chin fa sinak an philh lo. Pathian ca le Chinram caah tiin Chin mino hna an tho Chinmi sinak an nun ai se chi buin Chin nu zong nih Chin pa caah tiin an i dawhnak par cu ruahnak lungput an ngei Chin fa sinak philh lo. Hring dildel in ummi kan ram dawt e mi ram dang he tahchun awk ṭha lo e. Tlangchuk hlei le senhri nih an thuami Chinmi kan mit para na chuang khun e. Na chuang e, na chuang e, Pathian khuasung khua vun chuan kin zil thli vun hran caan khin cungzing e thangṭhat e kan dai lo e cungzing kan bawi ni e kilveng sehlaw nai dawhnak nih na mi lung a lamter na iang nih mang bawi sunparnak langhter. Cung thadi le colian thla tang pa bang kan nin li zung dawn e. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.